N'wi nyika swiluva swa yena kwala moyeni. Madyambe namuntlha mixeri wa mina wa nkoka a ni va vulavuleli Bujo, kambe va tshame na mina kwala. Bujo, ni mi amukela ka nongonoko Minkondzo ya Tinghwazi. Ri perile. Ri perile, pastor wa mina loyi ni n'wi rhandzaka swinene. A khensa swinene, Bujo. I yin'wana ya matimu ya vutomi bya mina. Lero va ta swi twa na vanhu loko ni va byela ku pastor ni va tivela kwihi. Kule swinene. Ya, swi tele swinene. Ni khensa ku vitaniwa ni ta laha. Ta ni ta vulavula hi swa vutomi bya mina. Va ta ni khomela na rito, heyi a ti jika ngopfu, a ti jika mijiko. A ti jika swinene. A hi cina, hi kha hi va cinisa Giyani, hi va cinisa Venda. Se ni ri va ta ni khomela katsongo, kambe ni ta ringeta hi matimba ku ri nga fambeli makumu rito. A khensa swinene, Bujo. Xin'wana lexi tsakisaka swinene i ku tiva leswaku se le ndzhaku ndzhaku laha mi sunguleke kona ni namuntlha na sweswi, loko vula ku namuntlha kunene a ti ri ku vuyeni, leswi kombaka swinene leswaku ku vula ntiyiso laha ka riendzo ra vunanga ma khomelerile swinene. Kambe ni byele, loko hi vulavula hi Joe Shirimani, kahlekahle hi vulavula hi mani? Ha mi tiva, hi mi tiva xitejini, hi tiva leswin'wana hinkwaswo, kambe hi vulavula hi mani loko hi ku Joe Shirimani xana? Na loko ni ta suka ni ta haleni, a swi ni tikela ngopfu ku loko ni ta fika laha ni ku Joe Shirimani i mani. Ni swi twa swi huma eka rito ra mina. A ni twa swi tika ngopfu ni ku, ey, ni ta fika ni ku Joe Shirimani i mani. Hi ku Joe Shirimani ni tiva yi ri munhu loyi vanhu hi ku hambahambana va n'wi describe-aku hi ku ya hi ndlela leyi va swi twisisaka xiswona. Ku Joe Shirimani. I munhu loyi va nge hi xilungu va nge I put people first before mina ni ta languta swa mina. Lero vutomi bya Joe Shirimani, ni tshemba ku loko ku nga ri na.